täna anname väikse õppetunni selles, kuidas proteiini kasutada, et noh, poes on ilusad proteiinid müüa, aga kuidas seda kasutada, ehkki mõni ei tea, siis näitame ette. Kõigepealt lähme Bonsuna poodi, ostame endale proteiini, mis on alati kvaliteetne meil, mis on alati odav. Võtame toome proteiini koju ja teeme tünni lahti. Tahame üks. Väga lihtne. Tegemist on šokolaadi maitsega. Kogus on 4,5 kilo. Ja palju see hind oli? 1090 krooni. Puhta proteiini ees 1090 krooni. See pole midagi. Tavaliselt see suured tünnid on, siis on seal hästi palju süsivesikuid ja ühesõnaga proteiini tegelikult ei ole. Ja teid petetakse. Meie teid ei peta. Ja siukse, ütleme nii, mingi 100-110 kilo see kulturisti jaoks piisab sellest tünnist võttes kaks mõõtelusikat. Siin on mõõtelusikas sees. Vaatame palju see üks mõõtelusikas ka. Täpselt 20 grammi. Aga kui eesmärk on ikka saada proteiini ja proteiiniga varastada päev, siis paneme kaks kulpi ja see on väga hea. Siit tuleb umbes proteiini natuke üle 30 grammi, mis on väga hea vahepalane. Vaatame siis. Ja kaan käib sellel väga hästi kinni. Ei ole selline tome kotku, sa pead selle koti kinni panema, see kot läheb lahti ja siis see tolm käib üle pea. Kuna siin on ka hüdrolüüsi sees, siis ta natuke tolmab ka, et selleks peab olema kaan võib olema hästi suletav. Aga vaatame, kuidas ta lahustub vees, sest ega ma ise pole seda varem proovinud. Kui teaduslikku teksti uskuda, siis kõige parem imendumine tuleb siis, kui on pulbrit on üks osa ja vett on 10 osa. Eks 40 grammi pulbrit, siis vett 400. Aga sellest ma olen üldse kindel, et lihtsalt segage nii, et ei peaks hea juua siin. Vaatame, loksutame. Uskuge või mitte, mingid sade põhjas ei ole, pahtu ei lähe. Täiesti teame, mis maitse on. Normaalne, tugev šokolaadi maitse. Et ka järgmine nädal on banaani maitsega müügis, et kes said šokolaadi taha, siis saab ka banaani maitsega. Noh, joome tühjaks ja vaatame, kas toimib ka. Igatahes parem kui mingi kohupiim ja kodujuustu sisse värpida. Maitsevam, lihtsam, odavam. Vaata. No kurad, pähli paneb kasvama küll.